Single click hoó de ki, right click hoó de ki, ella double click hoó de ki, ar drag and drop hoó de ki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to our Rohingya Knowledge World channel. I am Muhammad Ayaz. I am here today with a video lesson of basic computer course tutorial video in Rohingya language. Hás gorí onorálla aziya dui nombor sobok loiyóre házir óiyi. Dui nombor sobok or mazé computer ore añára bála gorí ore estemal gorí faribólla añárattu endilla single click, double click, right click, left click, drag and drop inor mazé expert ó foribó, zodi añára computer ore bála gorí solait saidde óile. Saite óile añára cúrur mazé single click hoó de computer or mouse or ibáre saiyum. Single click hoó de mouse pointer ore zodi ki añára ze honókkan monitor screen or ze honó endilla folder otóba ze honó icon or uore zodi lizaiyóre, zennó left button asé, left button loiyóre añára left click zodi ki añára di de óile, hé time or mazé hondilla ó de yiánore añára sai. Mesala añí yar mazé photo yiánor mazé asé, añí computer or zennó mouse pointer asé, mouse pointer or zate ligi, lizaiyóre mouse pointer ore lizai, uggúa left button loiyóre, mouse or left button loiyóre left click di. Zetón left click di hé time or mazé oinno icon ókkol ziín asé, iín loiyóre, ibá loiyóre color ki óigiyoi, bec kom óigiyoi. Ze honó uggúa folder, ze honó uggúa endilla icon or uore zodi ki single click di de óile, left button loiyóre zodi ki añára left click di de óile, hé time or mazé ei icon ibá select óiye de yiánore zana za. Yar fore zaiyóre right click hoó de ki yiánore añára sai. Right click hoó de den dhákottu zennó right button asé mouse or ibáre sap diya, ibáre hoó de right click. Zodi añára mouse pointer zennó asé ibáre ze honókkan añára zagar mazé zodi ki right click di de óile hé time or mazé hondilla ó sai. Yar mazé right click di, right click di mottor ekkán menu box de asé, ói aiccé. Tóile hás gorí right click donor zoriya ekkán menu aibó, menu r mazé kisimor kisimor option ókkol dekíba. Zodi icons or uore zodi ki click di de óile, hé time or mazé icons yiánor mazé icons ore kúla, icons ore copy gora, endilla de asé ki cut gora, inor babote asé aibó. Tóile yar fore areggúa part óilde double click. Double click mane ki hoilé, double click hoó de mouse ore no lariyóre zennó left button asé, left button ore duibar sap de de, ibáre hoó de double click. Saite óile uggúa endilla ze honó uggúa folder, ze honó uggúa endilla program, ze honó uggúa file or uore zodi ki sap dile hondilla óiye de yiánore saiyum. Mesal mone goró añí zennó This PC asé, This PC ibár mazé double click di de óile, left button loiyóre duibar sap di de óile, ei zennó niki ze folder, ze program asé, ibár uore duibar sap donor zoriya folder otóba icon otóba endilla files ibá ki gorí aibó, kúli aibó. Saite óile añára double click di sai. Double click di, double click di ibár ei zennó ze icon or uore double click di, icon ibá ki gorí aibó, kúli aibó. Mone goró folder ibár uore de asé añí click di, double click di, folder ibá ki aiccé, kúli aiccé. Yar fore añára saiyum de drag and drop. Tóile drag and drop hoó de ki, yiánore añára saiyum. Drag and drop hoó de ze honó uggúa monitor screen or uore zodi endilla entu ze honó uggúa icons ore zodi ki añí drag gorí de óile, mesal añí de asé ibáre, ei folder ibáre de asé añí drag goríyum, gorí left click diyóre, left button loiyóre sibi dóri no lore fán, eri dile mottor suri zaibo, eri no diyóre ibáre engorí de asé tanon man drag. Engorí taniyum, yián óilde drag. Drag goijjí diya. Drag goríyóre zodi ki añí mesal yiánore añáttu yián taittó mone hoór, yián mazé aijjí, ibá óilde drop. Yián tuli zaiyóre mesal e zagar mazé aijjí, yián óilde ki drop. Drag and drop hoó de ki hoilé ze honó uggúa monitor screen or uore asé de icons ókkolore mouse pointer lizaiyóre, zennó mouse asé, mouse or left button ore sibi dóri, icon ore ligiyóde mouse pointer ore rakíyóre left button ore sibi dóri ek zagattú arek zagar mazé drag gorí lizaiyóre eri de híbare hoó de drag and drop buli hoó. For example, añí e folder ibáre e zaga yiánottú añí de asé lizaiyóre arekkán zagar mazé lizaiyum sai. Ibár mazé añí de asé left button, left click di, di baade sibi dóijji, baade de asé entu tani ainní, tani ainní, añáttu zaga yiánor mazé e folder ibáre rakító mone hoór, añí yar mazé drop goijjí. Ya yar mazé folder ibá yar mazé nai, folder ibá horá aigiyói, e side e aigiyói. Tóile yián ki goillám de? Drag and drop goillám de. Ze honó uggúa folder, ze honó uggúa icons aigiyói. Mesal, ibáre ana forer, yían ainlám. Ibáre ana forer, yían ainlám. Ibáre ana forer, yían ainlám. Ze honó uggúa file, ze honó uggúa folder, ze honó uggúa endilla program ore zodi ki ana forer de óile ki gorí faribá? Onora drag and drop gorí faribá. Cúruttu lóti last foijjonto saiyó de énolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.